Balepoh mak Pakan Sinayan, kini banamo Padang Sago. Mangko ka rancak mak jalan di sinan, Kandak Muhammad Nur bupati nan partamo. Sajak Mak Labai Johnson mak jadi wali nagari, tembuihlah jalan ka Malalak. Kan iyo itu urang nan tapuji, urang baduo ko mak baradiak kakak. Taruih ka ranah rang Sicincin, mak Kitam nan jauah rumah urang nan bagak. Di Pondok Kayu mak Datuak Badarah Putiah, baitu bunyi sajarah nan ambo simak. Nan tasabuik mak di daerah Tujuah Koto, Sungai Sariak rumah jo Kampuang Bendang. Sajak lah barasmian nyo mak Lubuak Tano, yo satiok panjuru pangunjuang datang. Mangko dikawal lah mak dek Katik Sangko, mangko tibolah Sukono di subarang. Baitu sajarah dahulunyo mak, mangko bakambanglah Islam di ranah Minang. Baa nyo lai dek ambo kini mak, didulang sadulang lai, padulang ameh nan di bangko, diulang mak sakali lai, untuak paulang kato urang mak cako. Apolah kato urang mak cako?